Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi an'amana bi nikmatil iman wal islam wal ihsan. Wa nusalli wa nusallim ala nabiyyina wa habibina wa syafiina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi. Wa qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, baiti jannati. Ila hadir jami'ah silsilah thariqah dari anak sabani masyari'alaya wa mansus al-alif billah al-wasil ilallah al-insan kamil alladzi la mistalahu ilmihi wa amalihi hadats Syekh Muhyiddin Abdul Qadir fi hadzal zaman al-Rasul Agung Syekh Muhammad Abdul Qasim radhiyallahu anhu. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kehadapan di hadapan yang mulia Wakil Hakim Al-Sahabah Ki Haji Lukman Tasbih yang telah dipinjam mulutnya oleh Guru Agung menyampaikan tarikh dikir menyampaikan Allah pada rekengan pengurus Raudhah Al-Fatah Jasning dan ikhwan-ikhwan yang tengah menempuh hakikat keimanan. Allah selalu berkahi. Carager balager, jag-jag gerejat, berjak, bungah rasana, meningah nyawana, betah jasad, dina amaliyah, kesucian jiwa, tikirin masuk dialah, ibarakah wal rahmah pengasabah Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Ahli silsilah nomor 3 yaitu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, ada kalimat pendek yang tadi diucapkan, baiti jannati. Imah simkuring mah surga, keur simkuring rumahku adalah surgaku. Disampaikan ketika beliau masih hidup. Di mana? Hidup di dunia. Sabda ini kalamnya makhbariyah, ngasih tahu kepada kita semua, ngasih tahu kepada para sahabat, ngasih tahu kepada para tabi'in, tabi'in kita, sampai kepada kita semua. Pengumuman bahwa rumahku adalah surgaku. Imah simkuring teh sawarga keur simkuring. Gaduh bumi saya punya rumah di sini maksudnya. Gaduh bumi Ibu? Pak gaduh. Jujur. Pastiasa mendeklarasikan seperti Kanjeng Nabi gitu. Imah simkuring sawarga keur simkuring. Sabda ini sekaligus menegaskan dawuhan ahli silsilah nomor 38 yaitu Syekh Muhammad Abdul Qasim sedaya. Kan ucapkeun dulu di dunia Kanjeng Nabi terus saur pangersa surga teh ayeuna
surga teh ayeuna lain engke. Da moal aya surga engke lamun teu ayeuna. Moal aya bae di jannati nu engke moal teu dijieun ayeuna. Secara fisik kita evaluasi ya, lihat aja di YouTube, di Google, di buku-buku sirah nabawiyah. Kondisi fisik bangunan rumah anu di mungkin kupangersa harus istirahat nomor itu yang terkenal kan hanya di samping dari kita hanya 7x8 rumah yang didiami bersama aku Maero Aisyah, Siti Aisyah, Ibu Aisyah, ukurannya mah kecil secara fisik gitu. Secara jumlah saudara istri bangsa kanjeng Nabi teh saudara saur riwayat 11 dikatain ada yang bilang 9. Apakah karena ucapan bayi nanti apa karena banyak istri? Kan yang malah mikir gitu ya masalahnya. Ya mikir teh oh iya dirinya sebab ada ucapan bayi nanti. Karena isinya banyak makanya mengucapkan bayi nanti. Tangkosna sanes eta banget. Ulang mah hiji ge sok bingung ribet. Tangkosna aya kriteria. Imah anu urang kudu jadi surga ti ayeuna teh. Nu kahijina tangkosna nu disebut bae ti jannati teh lain imah lain wungkul wujud fisikna. Sabab lamun wungkul wujud fisikna loba rerencangan simkuring di Jakarta anu imahna gedong sigrong haredango harta bandana ngalayah di mana-mana kebonna disana kebon lobakna kalibu kebon lobak tekalbok ngalayah di imah banyak yang merasa bahwa ya tidak ada kebahagiaan, merasa harus mencari kebahagiaan teh ngewe pas liburan pergi ke Spanyol, liburan ke Bali, liburan ke harus ke Mekah, ngenan kebahagiaan. Jadi belum merasa rumahnya yang gedong-sigrong haredango teh sebagai bait jannah. Mereka juga sedikit sekali bahkan mungkin nyaris ada yang mengatakan. Dengan demikian bait jannati adalah soal penghuni. Penghuni. Satu penghuninya, yang kedua kebiasaan penghuninya. Kalau merujuk kepada sabda pengesabah, surga teh aura oke suasana. Aura oke suasana. Cik ayeuna bapak-bapak nangis. Nu dimaksud aura yang dimaksud aya tilu. Cik cirining. Imah geus jadi surga teh. Imah jeung penghunina geus jadi surga teh. Hiji dikabatakeun, dua ngareunah, tiluna bunga dikabungakeun. Jadi lamun imah pi betaheun, betah we di imah teh. Terus ngareunah. Terus pinuh ku kabungahan. Tah eta teh geus surga. Ayeuna batalana resep kumaha betah di teh. Betah sanenya atau dibetah-betahin. Jadi ciri-ciri surga teh betah di cicingan imah teh. Betah di cicingan imah teh, betah cicing jeung nu di jero imah. Betah sareng
Oh pilihan deh kan. Kemarin deh. Banyak. Pindah ke rumah mertua. Jadi hiji betah. Bayar di janati teh betah nyicingan imah. Jeung betah sasarangan jeung nu ngageugeuh imah. Nu kaduana ngeunah imah teh. Ngeunah itu bahasa Sundanya apa? Bahasa Indonesianya? Enak, nyaman. Nah, nyaman. Nyaman, tenang rumahnya. Nyaman juga bukan karena segala fasilitas, kayak kolam renang, ada gym di rumahnya, tempat olahraga, ya, kasurnya spring bed. Banyak yang kalau hanya nyaman itu, ngeunah itu karena fasilitas, banyak yang tidak meraihnya. Banyak di rumahnya padahal ada kolam renang, ada gym, kasurnya spring bed, tetap aja bisa sare, bisa ngojay, bisa olahraga. Da pikiranna hayu we pagawean. Jadi nu kadua cirina naon? Ngeunah nyaman di rumah. Nu katilu cirina pinuh kabungahan, bunga di rumah teh. Cing di rumah teh Bu seueur bungana seueur susah. Resah. Gitu. Penuh kabungahan, penuh kebahagiaan, damai dan bahagia rumah. Nah, itu kriterianya ya. Dan ternyata PT Jannati itu oleh pengarsa ahli sisiran nomor 5, oke, dikuatkan usaha ahli sisiran, mobil khusus Syekh Muhammad Abdul Rasul, pagawean orang amaliyah mursyid itu, ya, dari mulai zikir, khotamah, manakiban, salat itu adalah teknologi untuk mengubah rumah yang teu pikabetaheun, tidak nyaman, tidak banyak kabungahan, menjadi rumah yang pikabetaheun, nyaman, oke, penuh kabungahan. Jadi pagawean, nu bikin surga teh pagawean. Dan itu yang dimaksud oleh pengarsa abahnya. Keur talqin dikir teh urang tos dipaparin 3 kunci surga. Makana keluarga sakula warga tos dipaparin kunci surga teh ulah dicitoan eta teh. Si kunci surga teh buka pantongna babarengan saisi imah. Buka pintunya asup teh ayeuna kabeh babarengan. Ka surga ma'wa, surga naim, oke, surga firdaus. Babarengan asup di surga teh. Keluarga ahli surga teh anu ti ayeuna asup ti ayeuna kana eta surga terus diparingkeun alamna. Tandana sahiji keluarga geus asup kana surga ma'wa eta tandana hiji betah. Beka betaheun gitu. Betah we di mah. Padahal bubuk reot oke. Bocor di mana-mana istilahnya. Jadi sakeluarga lamun ngarasa nyaman, ngerasa betah di rumah dan penghuninya juga pika betaheun, nah berarti penghuni rumah dan sisirnya sudah menjadi surga ma'wa, surga jasad, surga fisiknya. Ulah hungkul dirinya asup deui ka surga ma'wa, surga nyawa. Sakula warga ngarasakeun ngeunah nyawa, suasananya nyaman, betah berlama-lama sama suami teh, suami ke betah berlama-lama dengan istri teh. Jadi lamun suami teh betah tengereunah jeung istri berarti istri can jadi surga ke salakina. Mun salakina mun aya salaki di imah teh kalah jadi liweuh, panas bawaanna teh. Tah berarti salakina can jadi surga, pemikiranna. Gitu. Terus makanya seorang pengusaha ajak istri pasti kawin teh, ajak barudak sadayana.
berjamaah di rumah. Ngadekeun anak ibadah. Raudhah anu pi surgaeun ka dituna. Jadi dina surga Naim dilebet deui urang sasarangan lebet ka surga Firdaus, surga rasa. Tadi kiai ngejelaskeun urang teh terdiri dari jasad, nyawa, rasa. Bae di jannati ge komponennya eta. Batah musiknya juga ngareuna oke bunga. Dulu mah kan kalimat anu muncul teh bagja, ku pangarsa dikoreksi kata bagjanya jadi bunga supaya secara puitis bahasa Sunda enak pas. Bunga ngeunah betah jasad nyawa rasa nyawa rasa nyawa jasad ngeunah ya kan. Jadi bunga rasana ngeunah nyawana betah jasadna gitu. Jadi kayak di jannati itu kemuskeun dugi ka puncakna surga Firdaus. Tah eta ge sekaligus supaya urang tos ngaraih tilu surga eta pada saat yang sama eta teh tandanya kita puncak surga. Puncak maya sasarangan urang sareng pemilik surga. Da sasarangan sareng pemilik surga mah tandanya eta. Jadi bukan sesuatu yang dikotomi gitu ya. Bukan sesuatu yang penjelasannya teh berbeda gitu. Kalau kita sudah merasakan surga yang tiga tadi, tandanya kita dengan pemilik surga. Ini yang disebut dengan ittihad, hulul, wahdatul wujud ya. Kebersamaan dengan Allah itu dirasakan atau biasa diukur ke orang sadaya. Lamun di ayeuna urang tos ngarasakeun betahna jasad, ngeunahnya nyawa, bagja bungahna rasa dina amaliyah oke kahadean tah tandana urang ke atau sasarangan sareng pemilik oke pas dipapari surga Allah. Jadi dengan demikian guru urang teh lain guru yang ngajarkan urang supaya ajaran teh heuceut. Urang mah diajar guru ulah heuceut kabeh teh. Sing karandapan, sing kaalaman, sing karasa. Sing karasa ti ayeuna supaya urang teh lamun urang ngaduikeun anu tos karasa mah beda. Dina urusan produk misalnya Bu, iklan terkuat itu kalau yang bicara adalah yang pernah make, disebutnya testimoni. Kan aya obat-obat nu bikin glowing nya. Nu bikin glowing kan lamun jualan obat glowing tapi beungeut rumah kalau dibeli sama sakit yuk ayah bohong masih hoax lamun ayah jualan obat pemutih kulit belum kalau dibeli jadi beli lamun ngajual nanti ketinggali minyak glowing putih sarua oke. Lamun ayah jualan penumbuh jenggot ke jenggotan kalau dibeli ya mun abdi jualan obat penumbuh jenggot kalau percaya kalau dibeli jauh jenggotan gitu. Obat penumbuh rambut wah ya jualan iklan di TV ini jualannya botak bisa pusing malah lupa jualan rambut kudu nu jamri percaya. Itulah kekuatan ilmu bekas. Mengapa pengarsa Abah ceramah-ceramahnya selalu sukses? Artinya banyak di antara murid-muridnya anu tergerak hatinya. Karena dibuktikan rata-rata ilmu bekas. Ilmu yang sudah lancap dipakai, yang sudah terasa nikmatnya. Makanya ketika mengucapkan itu membekas di hati. Karena yang mengucapkan bukan mulutnya tapi hatinya. Kita juga kalau bicara dari hati akan menyentuh hati, menggerakkan hati. Sementara hati itu adalah raja, presiden di dalam diri kita. Sekujur tubuh kita itu diperintah oleh hati. Kalau hatinya sehat, hatinya sering diisi oleh pikir hobi, maka kita punya kekuatan hati.
Seorang yang memiliki kekuatan hati, dia bisa menggerakkan hati-hati yang lain. Makanya oleh pemirsa, istilah untuk kita semua kan bukan penjual ajaran, kan? Tapi pengedar ajaran. Pengedar teh biasanya sudah merasakan pecandu biasanya. Ya, pecandu, dari pecandu naik kelas jadi pengedar. Lain narkoba aja kan polisi. Oh ini menjelaskan jualan narkoba. Ini amalan dia teh amalan yang bisa bikin candu dan bisa bikin orang bahagia tanpa sebab. Ya, orang dengan amalan dia teh bisa jadi raudhah, bisa jadi surga tanpa memerlukan zat-zat kimia. Akhirnya di Indonesia juga di dunia, industri terbesar itu adalah zat kimia. Apa namanya? Industri terbesar itu adalah industri farmasi. Bukan hanya obat untuk menyembuhkan yang sakit, tapi diproduksi juga obat-obat yang membantu banyak manusia di muka bumi ini agar mendapatkan kebahagiaan. Paling tidak menghilangkan stresnya, bisa mengurangi rasa sakitnya, bisa bikin fly. Jadi mereka memproduksi satu obat-obatan tertentu, suntikan tertentu, yang dengan suntikan dari luar itu merangsang lahirnya hormon kebahagiaan. Lain saja, beak obat sendiri. Makanya ada penyimpangan narkotika deh, karena dia obat. Makanya disebut penyimpangan narkoba, ya, penyimpangan obat-obat zat adiktif. Karena sebetulnya itu dokter-dokter sebetulnya kalau bapak ibu ada keluhan penyakit stres segala macam, kalau pergi ke dokter itu ada obat yang sesungguhnya memiliki kandungan narkotika. Cuman kadarnya ditentukan oleh dokter supaya itu obat teuing. Nah penyimpangan teh ketika banyak yang memproduksi dan membeli di luar resep dalam jumlah yang lebih mengklaim. Pernah coba tuh? Pernah coba narkoba? Pula. Nah, kebahagiaan, kesenangan karena obat, karena sesuatu itu bisa merusak. Ya, sebetulnya karena ya kayak itu tuh nagih terus. Kayaknya tadi sedikit udah baik, lama-lama masih kurang terus, sampainya apa deh overdosis. Nah, oleh Guru Agung kita diajari supaya kita bahagia tidak perlu kimia, tidak perlu obat-obatan, tidak perlu ayah suntikan. Oke, tidak perlu jelema, tidak perlu jelema kerbaja. Yang disebut ulah kusasaha, ulah kunanaon, kurang asup surga teh bagja. Bungahna urang, geunahna urang, betahna urang dina kahadian oge jalan ibadah teh ku dikir wae. Dikirna anu bukan hanya dikirnya, tapi bagaimana cara dikirnya. Ya banyak yang ngajarkan dikir ya. Tapi ulang-ulang jalan ke jalan batu. Jadi sama lain dikirna, tapi cara dikirnya kumaha? Dikir anu bisa memproduksi hormon kebahagiaan. Hormon anu membuat kita bahagia ayeuna jengke. Eta carana tadi geus balik cara. Hiji, tentu saja harus gaduh wudu nu sampurna. Kedua, suaranya keras. Katilu, gerakan pukulannya terarah. Nu kaopat beureum. Nu kalima, irama dikir jaharna mengikuti dikir hobi. Anu kitu anu bisa orang asup ka sawarga ti ayeuna. Yang kurang jadi surga bagi orang lain. Bukan hanya kita merasakan kebahagiaan, tapi kita juga menjadi faktor orang lain bahagia. Kan orang komika pangarsa apa sok ngerasa beten khususnya orang kerungsing musik stres segala macam, upami orang mudik ka pangarsa apa itu saling sudah merasakan aura yang berbeda, aura suasana kita, suara hati kita itu berubah. Dan itu oleh pengerasa juga raudhah abama, surga abama, abano.
Kenapa? Karena beliau bukan hanya bagi dirinya saja bahagia, damai, bahagia. Bukan hanya dirinya yang tenang dan senang, tapi karena sudah penuh aura dan suasana ketenangannya menenangkan orang lain, aura kesenangannya menyenangkan orang lain. Orang ge dipaparikeun ilmuna supaya orang jadi pribadi anu tenang, menenangkan, yakin, ngayakinkeun, senang, nyenangkeun. Ya, jadi ukuran-ukuran tadi habis itu dikira Islami. Nah dari itu baru mengaku sudah jadi iwan-iwan. Nah, itu dikira Islami, tapi bimbingan, kare ulah nyalahkeun dikir nya. Ulah nyalahkeun dikir. Tapi bimbingan mah ya. Tapi itu dikir teh kok seueur panasan. Tapi bimbingan dari mana? Saya merasa lamun diri wae berarti canseu. Abi teh dikir teh seueur bangsa, tapi ini hirup teh biasa resah dan gelisah. Tandana lamun masih resah gelisah, can seueur teh. Gitu. Oke, perhatikan cara mikirna. Minum obat ge pan aya waktuna, aya aturan pakainya, Mas. Pemi aturan pakainya tidak sesuai petunjuk resep, menurut dokter, mau aya khasiatna sampai lebaran monyet oke. Sampai buluan oke. Mual. Jadi soal cara pikirna kanggo kari kabagyaan anu hakiki, kanggo kesehatan lahir batin, keselamatan dunia atau di akhirat. Gitu. Jadi orang sami-sami setiap hari ukur. Dan kadang-kadang apakah kita sudah jadi surga bagi orang lain, apakah kita sudah jadi raudhah bagi orang lain itu apa biasanya lingkungan sekitar. Ya, suami apakah sudah jadi surga bagi istrinya, apa istrinya. Baik penyakit lahir mah ngarasakeun urang. Penyakit lahir mah ngarasakeun nya yang tanana gitu pasti urang. Lihat kali asam urat segala penyakit lah urang bisa ngerasakan. Tapi penyakit rohani mah mau apal mah tuh. Makanya ulah susah-susah itu taros ka salam. Ibu, nah ayah teh banyak menyenangkannya apa nyebelinnya ya sapaya. Jujur we gitu. Salaki gitu, kayak ibu juga gitu naros ke suami. Ya seminggu ini teh saya banyak menyenangkan hati atau banyak menyakiti hati, banyak merusingkan atau membahagiakan. Jadi bisa diukur orang diselamat ke surga atau acan teh. Ya. Penting ukuran selalu ngecek suhu, ngecek aura, sama suasana orang di air nanti penting. Sama pada akhirnya orang rek beang kontrakan. Kumaha orang perasaan orang ini nanti ngantukeun ke orang geus beang kontrakan orang sorangan tidak. Maksudnya ketika habis kontrakan teuleuk sorangan. Perasaan orang keur teu ngamaraga dieu teh ayeuna cik rasa-rasa urang teh jiwa mutmainnah atau jiwa gelisah. Gitu ya. Di perjalanan orang pada sami-sami dievaluasi perjalanan orang, dan itu semua bukan sesuatu yang abstrak, tapi abstrak dalam kekonkretannya, konkret dalam keabstrakannya. Kemudian orang salawasna istiqomahkeun dulu orang. Amin. Orang oke, anak keturunan orang senantiasa tersambung tali Allah ali sisirat dari keberadaan sebenarnya surga. Allah berkahi dengan sedayana sagrana salehna salamina ku berkah karomahna Quran para sahabat. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Terakhir
penting bagi kita semua. Pemirsa pernah menggarisbawahi tentang pentingnya kita menjadi pribadi yang sudah melek teh lain unggul, melek mata lahirna, melek mata batinna. Di ayeuna bulan kedah satiasa ngalakonan piado jaya sampurna melek kok ini jaga kan malam Senin, malam Kamis ngalatih urang teh diciptakeun ku Allah teh lain ke modal. Kita diciptakan, dihidupkan itu untuk hidup. Kita diciptakan itu, kita dihidupkan untuk hidup, bukan dihidupkan untuk mati. Dihidupkan bukan hanya di sini, tapi di dimensi kehidupan yang lain. Pangarsangan duit talkin dikir, oke ngamalkeun dikir teh supaya kurang teu manggihan paeh. Tapi hanya perpindahan tempat kehidupan. Tati ayeuna kumaha carana urang ngurangan hormon kematian di dalam diri kita. Aya hormon kematian. Nah, disebutnya inersia. Inersia teh hormon kematian diri kita itu harus dikurangi dari sekarang. Naon hormon kematian teh? Jumlah sare dalam hidup kita. Cok dokter, promosi dokter, sare teh udah kurus dalam 8 jam bahkan 10 jam. Jadi jelema nu sehat mah cenah sare teh kudu 8 jam ke sana. Berarti kan itu separuh hidup kita. Sementara seorang pemirsa dan para ahli sufi an-naum akhlul maut. Akhir maut. Ya, ai sare teh saudarana mati. An-naum akhlul maut. Jadi tidur itu saudaranya mati. Banyak tidur, banyak mati. Nah, ini penting mengurangi hormon inersia di dalam tubuh kita. Ya, karena kaitanana orang jadi orang yang pribadi anu tidak mengalami kematian teh. Tidak ada kematian bagi para pecinta kesucian ini, hanya berpindah alam kehidupan. Di ayeuna ngurangan di nu sarege sasarean. Lamun urang geus bisa sarean, paeh ge papehan, saur bener saya. Lamun urang di ayeuna sarean sasarean, engke paeh ge papa. Naon maksudna? Teuing sasarean teh cik ari sasarean sarean teu? Henteu nya. Terus teu? Ieu saumur masakan latihan ti ayeuna sare teh sasarean supaya urang paehna paehan. Belum dimaksud sare teh sare tapi teu sare. Naon maksudna teh teu blok jika mau gitu ya. Lu sehat teh kurang teh. Makanya pengrasa mempromosikan di selana teh rehat lain sare. Iya, terus tuh. Gue pernah dibahas di Al-Fatihah. Tapi ya penting gini karena rata-rata hewan yang sudah lama ya. Jadi mengurangi kuantiti sare teh tidur itu supaya kita nanti tidak mengalami kematian. Jadi yang sehat menurut pengusaha itu adalah sedikit tidur, bila pun tidur tidak nyenyak. Maksudnya apa? Terkait sasaran sedikit tidur, jika pun tidur tidak nyenyak. Makanya diatur oleh pengusaha cara tidur teh. Jadi seberapa wae yang kamu kan aku suka duluan ya. Kepalanya di mana? Kalau ditarik. Aturan pertama, hiji mun tidur teh kepala di selatan bahasa Sunda tidur. Kepala di selatan. Tidur. Kaki di kaler. Jadi kurang menghadap kiblat. Kakulon di tukangan. Ibu di payun, bapak di tukar. Muhalalnya boleh. Seseorang gitu tapi kan pantasnya kami
Wabi memang kada rehat, jadi kepala di kidul, kaki di kaler, menghadap kiblat. Siga di paru urang, siga di yang lahap gitu. Sekaligus latihan sasarean papayahan ininya. Jadi sasareanana urang kepala di kidul, kaki di kaler maksudna. Ulah mau bampal. Ulah di Palembang, bisi ulah aku sareng sok di Palembang gitu. Lamun teh di Palembang teh udah bisa sareng. Nah, kecuali lagi sasarean sareng istrinya isi kira ini. Teh gordengnya muka setik bahaya. Jadi ulah di Palembang, oke, hadap. Nah, nu katiluna dina jam-jam yang penting mau melaksanakan amaliyah wayahna jangan full gitu. Lagi mungkin di sana rek maghrib gitu kan. Rek maghrib tadi bisa jadi pulang kerja mau makan, alhamdulillah beres maghrib dikir teh parat teh. Yang penting dikir jaharna. Jadi dikir jaharna jangan sampai tertidur. Penting. Jadi kalau pengen tahan tidak tidur saat maghrib sampai isya, nah, nanti tidurnya makannya setelah isya. Nah, terus pertanyaannya, bayangkan kan kita pengen mudah bangun, terus mulai beres isya teh, bro makan nasi goreng terus pecel ayam, aduh eta mah berat teh. Kita teh menambah hormon inersia. Tombororeng udang tahajud, udang subuh ke berat. Jadi tetap ya sedikit lah. Ya. Kecuali dikir jaharnya di atas rata-rata, teman. Karena dikir di atas rata-rata juga mengurangi hormon inersia. Bahasa kedokterannya gitu. Jadi kalau dikir jaharnya di atas rata-rata, mah otomatis bisa mengurangi kebutuhan tubuh tidur. Jadi kurangi pada jam-jam itu sehingga kita rehatnya kapan? Rehatnya kapan aja? Lagi duduk, ya kita kan sering kan lagi di mobil atau di mana aja duduk, tawajuh gitu, dicicil. Ulah rebahan, bating, tidur rebahan tuh maksimal 4 jam lah, 4 jam. Supaya naon kayak itu nanti lamun terus terbiasa papaehan sasarean dina waktuna cukup waktuna sekat waktos berarti bisa memprediksi, bisa terbiasa melek tentang iraha orang waktu balik dina plek tahu orang mau dilatih jika itu nunggu kene jika kumpul nyawanya langsungnya kita gitu. Karena jihad nanti gitu, jihadnya dikir jahar supaya orang